Fragment premier. Spleen. Oh, combien de mes jours le cercle monotone effare ma pensée d'ennui la couronne. Que faire de mon âme et de ses saints transports dans cet air étouffant qui pèse sur la ville, au milieu d'une foule insouciante et vile, où dort l'enthousiasme, où tous les cœurs sont morts. Que faire, dites-moi, de ce culte funeste, pour tout ce qui dans l'homme est grand, noble, céleste, de ces fougues d'amour, de ces élans d'orgueil, de ces bouillonnements, de cet intime orage qui, de mes nerfs brûlés dévorant le courage, me font déjà rêver le repos du cercueil. Est-ce éternellement que le sort me condamne à dépérir ainsi dans ce climat profane? Pourrais-je donc libérer de mes fers, pèlerin vagabond sur de nouvelles rives, promener quelques jours mes passions actives à travers l'océan, à travers les déserts? Ou donc le vaisseau qui, dédaignant la côte, doit chercher avec moi la mer profonde et haute, quand, nouveau Child World, sur la poupe montée, à l'heure du départ, libre, sauvage et sombre, un sourire pareil au sourire du nombre, enverrai-je l'insulte à ce bord détesté? Le bercement lascif de l'onde aventureuse, peut-être soupirait la fièvre sulfureuse, qui m'arrache des pleurs et me tarit le sang. Peut-être, avec l'aspect du sol que je renie, s'en irait cet amour dans ma pâle atonie, divulgue le pouvoir morbide et flétrissant. Peut-être j'oublierais jusqu'à ce nom magique que tant de fois mon cœur, lyre mélancolique, a modulé tout bas loin des cœurs importants. Et je ne verrai plus, dans mon sommeil morose, un fantôme trop cher, de sa main blanche et rose, à ses cheveux d'ébène immiscés des parfums. Toi l'oublié, esclave? Oh, non, je t'en défie. Un charme trop puissant fut jeté sur ta vie, tant que de sa lueur un reste de raison éclaircira la nuit de ton âme déserte. Toujours, dans ta pensée au noir chagrin ouverte, une voix sarcastique épellera ce nom. Eh bien, donc, si jamais, dans son pèlerinage, mon brick aventurier rencontrait une plage où s'ouvrait des combats le drame redouté, jetez l'ancre, dirais-je, allons, qu'on prenne terre. J'aime le sang, la mort, le jeu du cimetière, et je réclame ici ma part de volupté. Un cheval, et qu'à bride abattu, je tombe au plus épais de ces rangs où l'on tue. Reçois, brillant chaos, celui qui veut mourir. Ah, l'éclair des cimiers, le spasme du courage, la strideur des clairons, l'arôme du carnage. Quelle sublime fête à mon dernier soupir. Certes, jeune insensé, voilà d'orgueilleux songes. Ta muse n'a jamais, pour d'aussi beaux mensonges, sur le clavier de l'âme improvisé des airs. Mais ils sont vains les cris de ta bouillante audace. Au conseil du destin, tu n'as pas trouvé grâce. Sur son trône de bronze, il rit de tes concerts. Pleure, il faut te résoudre à languir dans les villes. Adieu l'enthousiasme. En des travaux serviles, on t'ensevelira comme en un froid linceul. Ah, pleure, mais tout bas, de peur que l'ironie de misère et d'orgueil n'accuse ton génie. Et point d'amis encore, il te faut pleurer seul. Fragment second. Mystère. Seigneur, une âme pure, innocente, ingénue, tes brillants parvis dernièrement venus, le
croira-t-on jamais? Soupire et pleure encore. Vainement, pour calmer son angoisse inconnue, l'air se charge de myrrhe et des sons du Kinor. Tes dômes lumineux, tes auréoles vives, tes anges, ta gloire étincelant convive, ne peuvent absorber son déplaisir profond. Nous l'entendons souvent dans le bois des olives, redemander la terre et murmurer un nom. C'est mon delta de feu qu'on l'amène sur l'heure, dit le souverain juge, et la sainte demeure vibra respectueuse au timbre de sa voix, et d'un vol cadencé la jeune âme qui pleure surgit, pâle colombe, au pied du roi des rois. Jeune âme, qu'ai-je appris? Certes, il est étrange que même dans le ciel, toi dont j'ai fait un ange, tu laisses errer des pleurs sur tes traits abattus. Pourtant, tu méritais un bonheur sans mélange, car le livre de vie est plein de tes vertus. Pour tuer la rigueur du mal qui te dévore, veux-tu que je te donne un char omnicolore, une tente de pourpre aux rideaux de vermeil, et tu es tout couronné d'un royal météore, et luire dans l'éther comme un second soleil? Oh non, mon père, non, répondit la jeune âme. Ce ne sont pas si bien que ma douleur réclame. Gardez tous vos trésors, vos sceptres de saphir, vos chars de diamants, vos couronnes de flammes, et parmi les humains laissez-moi revenir. Je veux m'en retourner au bois où dort ma cendre. Bien-aimée est là qui, malheureuse et tendre, du monde pour gémir se plaît à s'isoler. Auprès d'elle, Seigneur, laissez-moi la redescendre. Son deuil est si profond, je veux la consoler. Eh bien, dit Jéhovah, j'exauce ta demande. Je te bénis, mon fils. Lorsque l'amour commande, tu dois obéir, tout, jusqu'à l'éternel. Un cœur qui s'est aimé est la plus riche offrande dont on puisse jamais décorer mon autel. Et du regard de Dieu légèrement froissé, la porte du ciel s'ouvre, et d'une aile insensée, le jeune esprit se plonge en l'éther spacieux. À plein vol il descend, plus prompt que la pensée, vers un arbre lointain qui fascine ses yeux. Autour de lui déjà les brises de la terre, de leur grande harmonie apportent le mystère. Son pied rase des monts le nébuleux cimier, et, sous le ciel créole, en un parc solitaire, il se jette invisible aux feuilles d'un palmier. Là, sur l'herbe et les fleurs, celle qui l'idolâtre repose, on dirait une nonne d'albâtre, à voir sa vénusté, son calme et sa pâleur. Elle dort, sa lèvre ardente et violâtre révèle qu'en son sein ne dort pas la douleur. Doux comme le parfum que la rosée éveille, l'esprit du bien-aimé se glisse à son oreille. Il mêle à ses cheveux de suave senteur, et, pour asséréner son beau front qui sommeille, à voix basse il lui dit ces mots fascinateurs. Ne te désole plus, ma colombe chérie. Je reviens. Ta beauté dans les larmes flétries n'a pas, mon amour, fait inspirer l'appel. Pour l'humble solitude où se cache ta vie, j'ai quitté sans regret tous les bonheurs du ciel. Je veux qu'autour de toi, comme une pure essence, en tout lieu et toujours aussi ma présence. Je veux que tu l'aspires au milieu des concerts, que la nature exhale, et dans l'effervescence, des émanations qui parfument les airs. Au doux tomber du jour, lorsque la rêverie alanguira tes pas dans la tiède prairie, sur les losanges d'or mon âme glissera, et suspendant son vol, belle, heureuse, attendrie, comme en nos soirs d'amour elle te sourira. La nuit, je frôlerai les rideaux de ta couche, je mêlerai mon souffle au souffle de ta bouche, j'imprégnerai tes sens de mystique bonheur, et jamais nul démon de son rire farouche n'osera dans un rêve épouvanter ton cœur. Suspends ton balcon des harpes d'éolie, et lorsque les vapeurs de la mélancolie rembruniront pour toi l'aspect de ton séjour,
mon ombre te jouera sur la corde amollie, des airs voluptueux comme un frisson d'amour. Ah, souvent, n'est-ce pas, de langueur expirante, tu viendras visiter la forêt murmurante, où les premiers aveux firent trembler ma voix, où de mes chastes bras l'étreinte délirante t'attira vers mon cœur pour la première fois. Là, mon fantôme encore, plein de jeunes ivresses, veut te faire un réseau de brûlantes caresses. Mon baiser veut encore frissonner sur ta main, courir sur tes cils noirs, sur tes soyeux tresses, incendier ta lèvre et jasper ton beau sein. Ah, oui, jusqu'à l'heure où, pour le vrai cénacle, ton âme laissera le terrestre habitacle. Je tiendrai ma ferveur roulée autour de toi. Tu pourras t'y jouir comme un tabernacle. Dans ce chaste pensée, son âme est avec moi. Fragment troisième. Fanatisme. Que je l'aime ce nom, saint dans tous les langages, ce nom terrible, écrit sur le char des orages, ce nom, beau des puissances et d'immortalité, qui fait pleurer les rois dans leur alcôve immonde, que nous verrons un jour le seul culte du monde, ce nom de bronze, liberté. Lorsque, tout grandiose, il vibre à mon oreille, ma fougue de poète en sursaut se réveille. D'héroïques éclairs jaillissent de mon œil, ma main veut s'appuyer sur le pommeau d'un glaive. J'ai des frissons de gloire, et mon front se relève, couronné d'un joyeux orgueil. Oh, sainte liberté, si ma lutesse encore voyait d'un fils des camps le bouclier sonore, remplacer au forum les tables de ses lois. S'il renaissait encore le jour du despotisme, si la France expirait, va, mon patriotisme ne serait point mort de ta voix. L'événement de César le trône sacrilège resplendirait, gardé par le double cortège d'un Sénat avili, d'un prétoire invaincu. Du vertueux Brutus je relirais le crime. Je n'aurais point pitié du conquérant sublime. Bientôt César aurait vécu. Fragment quatrième. Il mio tesoro. Vai. Non mystique émané d'un beau rêve, non vague, primitif, pur comme celui d'Ève, non créé par l'amour et créé pour moi seul, dont je me souviendrai jusque dans le linceul. Dis, n'es-tu pas heureux de nager dans l'arôme qu'élève autour de toi mon âme, ton royaume, comme une aimée se plonge et nage en souriant dans un bain tout rempli des senteurs d'Orient. Oh, c'est que j'ai pour toi, dans ma chaude poitrine, des prédilections d'essence si divines. C'est que j'aimais vers toi, mon idéal flambeau, d'ardeur et de soupir un cortège si beau. Le doute et la raison, couple mélancolique, m'ont dépeuplé jadis tout le ciel catholique. Puis longtemps, j'ai dit un solennel adieu à l'absolvo du prêtre, aux hymnes du Saint-Lieu. Mais le doux mysticisme, ange d'or et de flamme, ne s'est pas pour cela retiré de mon âme. La ferveur ne s'est pas éteinte, seulement je lis un autre nom sur le bleu firmament. À toi seul mes trésors de pieuse tendresse, mon suave chéri de madame et maîtresse, pour mes
imprégné d'extase et de dévotion. Toi seul est assez riche en fascination. Mais hélas, autour de toi, ma jolie émeraude, mon sens intuitif nuit et jour veille et rôde. Tant je crains le serpent social, tant j'ai peur qu'il n'étende sur toi sa morbide vapeur, tant j'appréhende, hélas, que cette haleine immonde ne te fasse tomber aux préjugés du monde, comme une pauvre étoile aux fanges d'un marais. Que je voudrais, mon Dieu, que je voudrais t'enserrer, te cacher toujours dans l'abîme de mon amour profond, de ma pensée intime, dans l'arcane pieux, fidèle, protecteur du centre de mon cœur, dans le cœur de mon cœur. Fragment 5e, page de roman. Oh, crois toujours en moi, que jamais, dans ta route, le sphinx pernicieux qu'on appelle le doute ne rampe à ton côté. Crois toujours qu'adoré en son delta de flammes, ton âme gardera le sceptre de mon âme, toute une éternité. Crois toujours que mon cœur, mystérieux et mule, du vers passionné que ton cœur, d'antibule, a trouvé si charmant, se plaît à répéter, jamais nulle autre femme ne recevra de moi, sur une couche infâme, des étreintes d'amant. C'est qu'il faudrait, vois-tu, de bien grands sortilèges pour m'allumer au sein des ardeurs sacrilèges, car je sais allier à la sombre raison de notre âge sceptique la foi primordiale et la candeur pudique du siècle chevalier. Mais si l'unique vœu de ma pensée occulte est de t'avoir toujours pour mon astre et mon culte, si ma volonté ploie esclave sous l'aimant, dont le ciel a doué ton œil de diamant, moi, je veux à mon tour me sentir le seul maître de tout ce qui palpite et pense dans ton être. Je veux que ton esprit, vierge de tout lien, en dehors du devoir plane ainsi que le mien. Je veux, rêvant pour nos félicités complètes, que mon cœur soit toujours la seule cassolette, le seul brasier d'amour où, sans remords aucun, ton âme orientale épanche ses parfums. Vrai Dieu, pourquoi faut-il que, fasciné encore par un monde hypocrite et vain qui se décore, d'un habit de morale au servile galon, tu proclames, devant la tourbe des salons, comme principe d'ordre et vertu généreuse, d'absurdes préjugés dont les faces lépreuses ne m'inspirent jamais qu'un hoquet de dégoût, et que toi-même au fond tu es par-dessus tout. Si tu pouvais alors, dans ma tête insensée, voir tous les vils démons qui hantent ma pensée, si ton amour savait combien alors en moi d'amers ressentiments bourdonnent contre toi. Je t'afflige, est-ce pas, mon ange aimé? Pardonne. Va, si ma sombre ardeur au dépit s'abandonne, si j'ose amèrement te
cadencé en vers d'impérieuses plaintes, c'est que j'ai dans le cœur assez de choses saintes, assez d'enchantements, pour te faire oublier le déplaisir funeste dont j'ai tourné ton âme, azur chaste et céleste. C'est qu'au mon idéal, j'ai pour toi des palais, fils de ma fantaisie, des jardins exhalant mystère et poésie, sous un ciel auréal. C'est qu'à la fois je tiens du démon et de l'ange, c'est que, par un caprice intraduisible, étrange, que tu concevras, toi, mais qui susciterait des sauts la pitié grave, je vais être à la fois ton maître et ton esclave, ton vassal et ton roi. Ce soir, pour être heureux, nous aurons donc une heure. Ah, comme par avance, et j'en ris, j'en pleure. Belle fée, n'est-ce pas, que tu dissiperas le doute qui me froisse, que j'endormirai mon orageuse angoisse au berceau de tes bras. J'ai de rêves d'amour l'âme tout enlacée. C'est comme un fleuve d'or où ma chaste pensée se plaît à s'engordir. C'est une plénitude et de joie et d'extase. Un fardeau de bonheur qui m'oppresse, m'écrase, jusqu'à m'anéantir. Pied d'espagnol, œil noir, gorge d'italienne, vénusté de houris, langueur éolienne, organe célestin, trésor secret, foyer de magnétique flamme. À vous mes sens, à vous mon corps, à vous mon âme, à vous tout mon destin. Fragment 6e. Amour. Si la marche Sina sort du palais furtive, ce n'est pas pour rêver à la chute plaintive des cascades rongeant leurs sonores gradins. Si son pied va foulant la mousse des jardins, si dans le bois douteux sans duagne elle s'expose, ce n'est pas, croyez-moi, pour la brise ou la rose. Tremblante, son oreille écoute. Oh, ce n'est pas la voix du rossignol, c'est le bruit sourd d'un pas qui rapidement glisse au limbe de l'allée. D'un nuage d'amour, sa paupière est voilée. Elle appuie au sommet d'un talus de gazon, sa tête langoureuse où s'éteint la raison. Tout à coup, traversant le hallier qui palpite, à ses pieds adorés, l'amant se précipite. Laisse, fille aux yeux noirs, laisse mon corps jaloux, comme un serpent lascif, s'étendre à tes genoux. Lorsque la vénusté de son éclat m'obombre, Dieu seul de mes bonheurs pourrait dire le nombre. Laisse ma tête en feu se serrant contre toi, caresser follement ta robe. Laisse-moi, sous l'amour de tes yeux qui me trempent de flammes, respirer comme un vague et saisissant dictame. Que je boive à plein bord l'oubli des mauvais jours. Ma reine, dis-moi bien que tu seras toujours dans les sables brûlants de ma vie agitée, mon ombreuse oasis et ma coupe enchantée. Est-ce qu'il m'est possible, l'amour, d'être un moment sans parfumer ton sort de mon saint dévouement? Oh, puis-je sur tes pas répandre assez de myrrhe, toi qu'avec passion je vénère et j'admire, toi qui parles si bien des femmes et du ciel, toi dont l'organe aimant réalise Ariel. Puis-je assez te chérir, mon ange, mon idole, toi qui, lorsque, le soir, nous allons en gondole, chante pour moi des vers dans les parfums du vent, toi qui sais m'adorer en poète fervent, comme au jour du passé Pétrarque adorait l'or.
le Dante et Béatrix, le Tasse et Léonore, toi dont le cœur est vierge et dont la vie enfin est un hymne d'amour sans lacune et sans fin. Oh, laisse mes deux bras te faire une ceinture, viens, de tous les bonheurs épars dans la nature, au centre d'un baiser, chère amante, essayons de confondre et d'unir les multiples rayons. Mets tes yeux sur mes yeux, donne ma lèvre, donne ta lèvre séraphique, ô ma blanche madone. Dieu, le beau, le divin, le sublime baiser, que ces propos galants vous l'eussiez vu poser sur la bouche de miel de sa pâle marquise, qui se mourait d'amour dans une pose exquise. Oh, pourquoi les grelots d'un maudit muletier sonnèrent-ils alors dans le voisin sentier? Oh, pourquoi, tout près du couple qui sait faire, passe-t-il une chasse en tenant sa fanfare?